Le silence des tambours. Dans les ruelles sombres de nos quartiers perdus, les tambours se taisaient, couverts de cendres. La peur, comme un vent, traversait les rues, mais les cœurs murmuraient encore leur tendre. Un chant ancien, sous les toits fissurés, gardait le nom d'un homme debout, éveillé. Il l'avait exilé loin des tantames, pensant qu'avec lui fuirait la mémoire. Mais le sang du peuple ne trompe jamais l'âme, et bat au rythme d'une ancienne victoire. Même dans l'exil, les percussions rêvaient d'un retour digne d'un homme qui se relevait. Les vieux dans les cours racontaient l'histoire, les femmes au foyer priaient dans le noir. Le fils de Gagnoa ne dort pas longtemps, il revient comme le soleil, doucement. Et dans chaque griot, un écho naissait, celui des tambours que l'ennemi pensait briser. Les arbres pleuraient leur silence imposé, mais sous leurs racines, la parole germait. Les enfants jouaient aux héros de demain, dans chaque jeu, Gbagbo levait la main. La mémoire battait sans bruit, sans fureur, juste assez forte pour réveiller les cœurs. Le silence était un mensonge de courte durée, car les tambours se souviennent toujours. Et même si le fer impose un temps sa loi, la voix du peuple ne cède pas. Elle attend, elle veille, elle croit. Elle revient, Gbagbo en croit. Alors le silence craque sous le poids du retour. Les tambours explosent, les voix font le jour. Dans ce vacarme de mémoire retrouvée, la vérité danse, fière et libérée. Et Laurent marche au cœur des battements, tel un roi revenu d'un long bannissement.